Meiega on nüüd noormees, kes on Guinnessi rekordite raamatus kirjas ühe väga ägeda teoga. Nimelt ta läbis Tallinna maratoni, põrgatades samal ajal kahte palli. Nüüd väike aga, kuskil on veel üks mees, kes tegi selle aja üle ja Martti peab kevadel minema uuesti rekordit üle lööma. Kas sul on mingi raamat, kus su nimi on kirjas, siis Guinnessi rekordite raamatus? Ja nüüd 2018 aastal tuli siis Guinnessi rekordite 2019 edition väljalase raamat välja. Lõpus ka eestikeelse trükiga, et seal raamatus on minu nägu ja rekord väikselt kirjas. Aga sul on harukordne võimalus täna siis meiega rekordeid teha. Kuna ilmselgelt me sulle vastu ei saa palli põrgatamises, siis me peame midagi leidma. Ja meil on ettevalmistatud mõned sellised kõige jaburamad Guinnessi rekordid, mida me proovime üle lüüa. Ja olge mausad, enesekindlus on suur. Alustame ikkagi siis korvpallid käes jooksmisest. Ja sa lihtsalt näitad, kuidas sa siis selle maratoni läbisid ja me vaatame üldse, kas me üldse võiksime proovida midagi sarnast teha. 100 kilo. Sinu puhul ma loodan, et kui sa esimese rohelise jooneni jõuad, siis sa oled tubli. Üks pall põrkub vähem. No tead, seda juttu võid sa kellegi teisele rääkida. Nii, läks. No see nagu loperdab juba palju rohkem. Oi jumal, sa loperdad veel hullemini kui Jüri. Hop, ma vahetan käsi ka vahepeal. Lõpus tuleb kolmene sisse panna. Kuule, milles küsimus? Panen teise kohe järgi. Oba! Ja nii tead, sõbrad, keetke kohvi, teeke endal või leib, Piret tuleb proovib ka. Aga miks sa nii pead mind alati sisse juhatama? Aga mis mul viga on? Miks on nii? Ma pean kõvemini lööma, jah? Ütle, et see oli halvem kui Robin. Pane üks kolmene kotsa. Võrk puutub ära nüüd. Oba! Tehtud. Nii, aga need olid lihtsalt näide siis sellest, mida sina tavaliselt teed. Nüüd hakkame tegema päris Guinnessi rekordid üle. Te peate ühe käega võimalikult kiiresti terve rulli siis lahti tõmbama. Ja praegune rekord on 9 sekundit ja siis see 80 seal lõppu veel. Mis on millisekunda? Proovime. See tundub nii lihtne ülesanne. Kuna siia kaks sõrme sisse ei mahu, eks ole, ei keerle nii, pead ühe sõrme sisse panema ja siit teise käega hakkad ju tõmbama. See on praegu kinni. Aga siin on päris palju, mitukend meetrit. No jah, aga see on 9 sekundit, see on tohutult pikk aeg. Usain Bolt jõuab sellega just 100 meetrit. Jaa. Mina jõuan 30. Ma võin ka ära öelda, sa jõuad 9 sekundiga joosta 30 meetrit ja seda rulli mitte lahti teha. Pane aeg käima. Tähelepanu, valmis olla, läks! Wow! See läheb ju katki. Ja Robin lähebki hästi uskumatu. Aa, taktika, mul oli algul vale. Palju said? Kõik! No, kosu meil läheb aega. Robi, sa tegid seda 9,12 ja uus kui Guinnessi rekord. Ma ütlesin, see ei ole nii raske. Kindlasti oli seal umbes 70 meetrit pikem vetsupaber, aga praegu pole probleemi. Andke järgmine trikk ette ja rekord. Peab tunnistama, et huvitav, milles see saladus on, Robi? Sul on vetsupaberiga teistsugusem suhe kui mõnel teisel. Mul on niimoodi, et ma võib-olla teen sellega asju, mida teised ei tee. Mitu vahukommi suudad sa minuti jooksul ära süüa? Praegune rekord 25. Martti, sulle vahukommid maitsevad. Jah, ma olen suur armastusrõber. Tõsisel! Ma treenides kaotan kaloreid palju, nii et... Tähelepanu, valmis olla, läks! Robin on nii suur suu ju! Päriselt, mul on kolmas ole. Ma ei ole alla neelanda, mul on nüüd kõige. 10. Sa pead alla neelanda. Mul on neli, aga ma ammu loobusin, siis ma nägin, et siin ei ole lootit. 10 sekundit. Robi, mitmes on? 13. Stop! Nii, kõik. Robi, ei tulnud see kord. Kõhu valu, siit ma tulen. 11. 11, ka päris palju. Ja selles mõttes ma võin kõelda, et mul oli mingi 11, aga nad on ju endiselt mul suus veel. Mulle tõdub, et siit me rekord ei saa. Mul oli 4,5. No sa muutud nüüd hüperaktiivseks. Hah? Mulle meeldib, et see võistlus on ammu läbi, aga kõigil suu käib ikka veel.
No Robi on hüperaktiivne. Nüüd on teil märkmepaberid ja üles on 60 sekundi jooksul võimalikult palju neid endale näkku kleppida. Näkku? Ja näkku, ainult näkku. Ise ja endale. Ise endale. Ja rekord on hetkel siis 60. Tähelepanu, valmis olla, läks! Aaaa, mul on kõik seda! Ma pidin ära. Kolle. Vaheksa. Kirelt on süsteemile pihta saanud, teistel veel võtab aega. Kummiliinile. Nani. Aeg! Nani! No tundub, et Piret võitis seekord. Aga loe kokku. Ei tea ka. Nii, oota, loeme kokku. Ei tea ka. Püsi, Jüri, püsi, alustame siit. 17 Piretil. Jüril vist veel rohkem ikka. 21. 21 on rekord, nii. 12. Midagi näeb. 20. Ja 11. Viimane asi, mis me proovime, on see, et kui on tehtud Guinnessi rekord, kus 3500 hambatikku läks ühe mehe habemesse. 3500. Teil habemeid ei ole, ainu. Sellega on natuke ema, nii et te peate pähe toppima need endale. 3-2-1 läks. 20. 20. 13 on nagu jäävad. No Jüri, oi, kukku tähned. Nii, kõik. Kõik. Jah. Palju tuli siis? Ma ei tea, ei ühtegi maha ei kukkunud. Nõesõnaga kõik lähevad ära tõenäoliselt. Aga kui sa palli põrgatada enam ei viitsi, siis sa võid teha sellise, et jooksed maratoni ja samal ajal paned neid endale juustesse. Igas joogipunktis keegi annab sulle uue topsi. Ma parem lõpetan ära, muidu kukkub ära kõik. Kokku võtteks. Ma olen üllatunud. Te saite väga hästi hakkama. Ma loodan, et järgmises Guinnessi rekordite raamatus on vähemalt Robert oma vetsupaberiga sees. Ma ei ole veel lõpetanud. Mul on mau veel. Sulle, Martin, me soovime siis edu treeningutel, et sa kevadel saaksid uue rekordi lüüa. Ja kuidas see on, et 4 minutit on nüüd see teine mees, kellest me ei räägi kõva ajalega. 4 minutit on tasust praegu ees, jah? Jah, et see aeg on 3.50, et see 3.54, mis mina jooksin, oli ikkagi üsna ekstreemselt soodus tehtud, et see oli ostud nii-öelda Rockal Mare metsaadest läbi, nõusetada vihma, väga porina. Sealt ka kõik veri võrgad. Ega ei saanudki väga. Seal ma kaotsin meeletult aega, jooksin pallide järgi, jooksin tagasi. Tegelikult kui maraton on 42,2 km, siis ma arvan, mina jooksin kuskil 45+. Selles mõttes on tore, et sa rääksid praegu väga põnevat juttu. Juba raske siis. Võtame meie loo kokku. Eesti teleajalugu on tehtud. Nii. Sellist intervjuud pole veel kunagi tehtud. No, ja ma võtsin ära just. No, muidugi võtsin. No. Ja ei tule ka sellist enam. Soovime Martin edu ja olgem ausalt, ootame siis vetsupaberi rekordi kiinitust. Järgmine aasta oleme koos juba rekordi raamatus. Teile aitäh tulemast!